Fatma fındık yedi. Fatma fındık yedi. Fatma fakirlere yardım et. Fatma fakirlere yardım et. Ece fotoğraf çekmek istiyor. Ece fotoğraf çekmek istiyor. Ferhat Define aradı. Ferhat Define aradı. Fatih hafta sonu film izleyecek. Fatih hafta sonu film izleyecek. Faruk futbolu çok sever. Faruk futbolu çok sever. Filiz offside nedir? Filiz offside nedir? Fenerbahçe futbol maçı yaptı. Fenerbahçe futbol maçı yaptı. Ferdi topa kafa vurdu. Ferdi topa kafa vurdu. Ferdi Fenerbahçe'de oynuyor. Ferdi Fenerbahçe'de oynuyor. Efe 2 kilo şeftali al. Efe 2 kilo şeftali al. Babam fabrikada çalışıyor. Babam fabrikada çalışıyor. Fatih fırça ile resim yaptı. Fatih fırça ile resim yaptı. Fatih fil resmi çok güzel. Fatih fil resmi çok güzel. Öğretmen aferin dedi. Öğretmen aferin dedi. Fatih kafasına fes taktı. Fatih kafasına fes taktı. Fuat fırıncı oldu. Fuat fırıncı oldu. Zafer misafire gofret verdi. Zafer misafire gofret verdi. Ufuk telefon faturasını ödedi. Ufuk telefon faturasını ödedi. Bizim sınıf çok kalabalık. Bizim sınıf
çok kalabalık. Bir sonraki okuma videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.